Nan dam cio hna maw? Zatein nan orhlei kut ka tlaih hmasa hna. Atu ah ka philh khawh lomi te ka ruah ṭhan tikah kan i zongzak ngaimi pakhat te chim kan duh hna. Thawngkhat zakua 70 le kum khat hrawng ah a si. Malay University kan rak um lio ah kei cu tatzia ka si cang i kum thumnak ka si. Suipi song, Suipi board ah kan i um. Mah lio ah mah lio ah cun khi Siang ka atu scientist kan timi Asuro minthangmi pawl hi Sunceu te pawl lei Asuro Sunceu te pawl he a thar in a ra lutmi si i annih cu Mandala song ah an um. Mandala song cu Suipi song he tlawmpal falung pahnih hrawng lawng aa hlat. I mah ruah lo piin voikhat cu keimah keimah khan a si lo Suipi song kusan a khan choseng ah khan guitar pahnih ka chiah i khualei nih an ka cahmi ka cawk tharmi Bamati timi guitar za le fang ngai in kan rak cawk i pahnih ka chiah mah cu Laihla te Ka tumi ka sak pah lio ah khan scientist ai cu ruah lo pi a ra lut sinain scientist ai a si ti ka hngal lo. Ngakchia khi bawda i khi thaminchiat rawl chuangtu silole a lo tama pakhat kha si rua ti ka ruah ko. Mah pa nih ka u Laimi na si maw a ka ti ka si ko. Laimi Hakha mi Thantlang Hakha Thantlang ka si ka ti. Asiahcun Laihla Laihla hi guitar in zeitin nan tum Laihla pakhat in zei a tum zia ka chim na ka chim kho hnga maw ka ti. Eh kei cu zeihmanh thei lai lo zeihmanh guitar zong tong bal lai lo ti kha ka ruat caah khan guitar pakhat ka pek i mah guitar tum kha Laihla a tum zia te kha ka hei chimh i kei cu guitar thiammi zong ka si lo li le li le hrokhrawl in ka chim rua ka ti ko mah cu mah zong cu he set zeihmanh holh lo tein he che a cawng ai cawn sek ve i A rau lo khi Fresher Welcome timi Border pawl Laimi Fresher Welcome kha ram suipi song ah tuah a si. I mah lio cu Hakha Thantlang i University kaimi hi kan zapi tein 30 40 hmanh kan tling lo. Kan tlawm ngai. Kan u le cu Zonras Thawng Clifford Van Thang te pawl, cun Hakha lei Pu Ni Kung, Pu Lian Kim ti pawl kha an si. Mah lawng kha kan theih hna. I khi Laimi kan zapi ah hin 50 hrawng kan si men lai. I mah lio cu si Fresher Welcome ahcun mah Tea Sign, Sign Tea Sign le hlaphuahtu Saikhan Lake pawl cun Laimi Sunceu ti pawl kha anmah group te an i tuah nih mah lio cu a solo an si rih lo. An minthang rih lo, ahohmanh in theih rih an si lo. Mah group te an i tuah i khi stage show kha an rak kai. Stage show an rak kai i scientist sai a hleh a si cu kei kha ka zoh i ah kan hnung zarh i guitar ka cawnpiakmi pa pei si khi ka ti kan i zak. Sinain mah cu ka hawile kha ka chim hna ka pawng i a dirmi cu Hriphi khuami Tinhei, Hnialding te pawl khan si. Mah nih mah pawl nih ralral nai te va chawn seh ka ti. A ka duh lo kan i zak ka ti. Mah a dih tikah khan mah tu nih khan Sunceu he scientist he an ra i kan kan u le pawl kan i lawm tuk nan nan rak kan zoh i ti kha than nan rak kan pek i an kan ti. Mah cun rak kan chawnh i mah mah lio scientist ah guitar ka rak cawnpiakmi kha mah lio cu kei cu zei zeihmanh thei lai lo guitar zong hmu bal lai lo mah Kawl pa hi tiah ka ruah menmi kha a sudaw. Kawlram chung minthang vawleicung minthang ah aa chuah tikah khan atu scientist ah hin hla hna ka ngaih. Scientist ah kong ka ruah ahhin ka lunghmuih pah nain ka ningzak ngai. Sinain kei cu scientist ai hmanh kha guitar cawnpiak balmi ka si tiah atu ahhin caan caan ah ka min kaa chal tawn. Mah vial cu si rih seh.